Makrifah orang yang sabar bahwa melihat akan buta daripada Allah. Dan keduanya itu dua makrifah yang talazum keduanya lagi yang sama keduanya. Ini jika kita iktibar pada bala dan musibah. Sidroe ureuëng keunong musibah, ka buta aneuk mata. Nyang geuteupeue bahwa aneuk mata nyan ata geubri lé Allah. Watée geucabot, geucabot lé Allah. Mandua-dua dari Allah. Ha. Jadi, meunyoe bak contoh inan, contoh ureuëng keunong cobaan beuseubat nikmat mata. Peungeutahuan geuhnyan geuteupeue bahwa mata ureuëng sabar nyan geuteupeue mata dari Allah. Ureuëng nyoe ka keunong cobaan ka buta, berarti juga dari Allah. Nyan mandua ureuëng nyan sama peungeutahuan. Tantu. Ureuëng beusyukur geuteupeue mata dari Allah, teugadôh mata pih beugadôh lé Allah, geuteupeue cit. Ureuëng nyang teungoh na nikmat, geubeusyukur teunikmat mata, pakon geuteupeue nyan mata dari Allah, watée geucok pih lé Allah. Mandum teujadi dari Allah. Ureuëng nyang beusabar, saban cit peungeutahuan. Nyoe rot sisi peungeutahuan sama, hana tapeugah leubeh ureuëng nyoe leubeh ureuëng jéh. Nyoe rot peungeutahuan. Nyan meunyoe contoh takalon nikmat nyang berkaitan bak bala, tanyoe iktibar syukur dan sabar bak surah keunong bala dan musibah. Nyan contoh bak musibah. Hai noe buta, nyoe keu musibah. Ha, saat sidroe ureuëng buta. Nyan ureuëng buta nyan geuteupeue bahwa nikmat mata dari Allah, dudoe nyang cabut juga, nyang cok peubuta nyan juga Allah. Cok penglihatan, peubuta juga Allah. Nyan ureuëng sabar geuteupeue meunan, ureuëng beusyukur pih geuteupeue meunan. Ureuëng nyang na aneuk mata pih meunan peungeutahuan, ureuëng nyang ka gadôh aneuk mata pih lagée nyan cit peungeutahuan. Rot iéleumé teuntang nyan, peungeutahuan teuntang nyan, nyan sama, hana beda. Hana tapeugah leubeh ureuëng nyoe, leubeh ureuëng jéh. Meunyoe seubatas peungeutahuan teuntang ata nyan. Nah, nyoe contoh bak musibah, bak bala. Wa qad bayyana anna sabra qad yakunu ala ta'ah wa anil ma'siyah. Dan sungguh kita jelaskan bahwa sungguh sabar kadang-kadang ada ia dari taat, dan kadang-kadang sabar nyan ada ia daripada maksiat. Oleh nyan lom idéh tanyoe kana ka lheueh geubahas ka tateupeue. Sabar nyan keu bak keunong bala tok. Dalam peubuet taat juga butuh kesabaran. Dalam menjauhi maksiat juga butuh kesabaran. Tanpa kesabaran, han sanggup tajauhi maksiat. Berat. Tanpa kesabaran, han sanggup talakukan taat, karena jih memang berat cit, na berat droe maséng-maséng. Nyan isinan, ha, bak peujiôh droe dari maksiat, bak peubuet taat, wa fihima yattahidu sabru wa syukru. Dan pada keduanya bersatu sabar dan syukur. Pakon? Lianna sabra ala ta'ah huwa ainu syukru ta'ah. Karena bah sungguh sabar di ateueh taat, dianya itu diri syukur taat. Karena bah sungguh syukur kembali kepada mempergunakan nikmat Allah Ta'ala kepada barang dia itu maksud daripadanya nikmat dengan hikmah. Dan sabar kembali kepada tetap dorongan agama, kuat kokoh dorongan agama pada melawan dorongan nafsu. Ha. Noe sidroe ureuëng dalam geupeubuet taat. Watée tapeubuet taat, nyan hinan